Hello sopite, na gamlenna a gamsa hang hon phulou hilouvin nahin kimaitopi jing le ipi nalo dem? Adeh a lou kon pet, gamva pet nahin hahsa jep dehset inte. Hijeh hin pu le pa ten gamleng ho koma ngalchang hin mi anunga akigin lou pet le abulu jiuve, kicheh thei un ana ti jiuvin ahi. Tuchung hin vompi toh kibotna toset toh thusim themkhat hi sap paova konin eiho paova kaloipa Kaiminthang toh kachanu Elizabeth toh kahung kithon, ei paova ngaithei din kahin ledohna bana ka upa Lenthang in jong gamleng ho het dinga pha, thupha chom tahtah le thusim ngei tahtah eihin thotna bana gamsa toh kibon adang dang jong kahin lakhomin ngaithei din kahin seiyin, hijeh chun abula pat achaina chan neina ngailhahpeh din temna kahin neiye. Akhatna, kum 83 a tah Orval Sanders vompin abulu thusim. 2009 kum chun Orval Sanders kiti kum 83 a tehse khat chu vompi kikap khasa khat in Tahoe National Forest muna nasatah in ana sukhan ahi. Aman aseina a chun, kaloi phabeppi vompi kap ding athanom un. Hichun ken jong ka uicha ho kakipuijin, kaloi ho toh chun vompi kap din kakondoh un ahile, ka uichate hin kamasang lam u chu ahin dalkhum jeng un. Ken jong sa lentah khat vang hi ana doh u hidingin ginchatna lentah kanei jin ahi. Hijouvin keihon jong ipi bep seu adal u ham tia kajui u le minute 30 jouvin gangpi phung kom khat a ka uichaten vompi thum ana hapdoh un, kei jong kalal toh kakeng nat toh vompi thum kamu chun kakingdot jengin ahi. Hichun ken jong injo le vompi ho chun eihin mudoh khante katin, sakhi keng nung umna lang joh chu kajui phei in kakithehdoh tan ahile, hipet chun kaloipan meipum ahin kap in vompi khat chu akaplih doh tan ahi. Hiche vompi akap jou chun vompi khat chu ahung kichom in kei chu eihin botho jengin tola matdah in kalhu jengin ahi. Hichun kaga vet le vompi chu akenga ahung dingin feet 6 jena asangin akhut teni a kamai khut di ahin gon, ken jong hichun kamai chu kakhut na kakisel tan ahile, vompi chun atin le ahathon kakhut chu ape toh akhut ahin kop jengin, ken jong kakisen jah jeng le hipet tah chun kaloipa Charlie chu ahung lhai phei jin vompi luchang tah chu meipum a ahin kap jengin ahile, apetpet in athi jengin ahi. Hijou chun kei jong kamit amal jengin kho jong kamuchen theilouna bana kho jong kahe tapon ahi. Kahet pen chu kaloipa gari sunga thisan kai dehduh a kalup chu mangphel phul in kahen, chomkhat jouvin Forest Service Station naipen a chun eipuilut un kho kahe tapoi. Abanin kahung khahdoh le hichea kon chun helicopter a eihung podoh un kakhut kavet le glucose kakhut na akikhai jin, hijou chun kho helouvin ka imumil del tai. Hijou chun kho helouvin ka imumil del kit tai. Hitia kho helouva ni ni kaum jouvin kahung khangdoh in ahile, Sutter Roseville Medical Center lam joh kana um tan. Hichea chun doctor hon hung lhung vah ahile chun nathi teitei ding ahi, pung khat ho kipel kha le ikimuto lou diu hitai eitipeh un ahi. Hiche vompi chu kg 130 jena gi ahin, kakhut mun li jen nasatah in atongkha in, chubana kakhut veilang khutpi chu kho helouvin paralyze in aum dandan in nat le sat akimat jengin ahi. Hichea kon chun vompi vang hi gamsa nasatah ahi dan kahin hedoh in, hichea kon chun gamlen sakap jong kangadoh hel tan ahi. Anina, meichang bei jouva vompi toh kibon. Elha 2016 kum chun vompi lhingset khat in kum 47 a upa Rick Hollingsworth chu agamlenna Alberta, Canada muna nasatah in ana delkhum in ana sukha kit in ahi. Hiche jingkah chun kasopipa Rob toh Simonette vadung panga gamleng dingin kapotdoh khun chen in ahi. Kei chun rifle khat kanei in, ahivangin kasopipa Rob chun meithal license chipet tah a chu aneilou jeh chun keiya bou chu ahi jenge. Hichun kagari hona kahung hon le malkeh khat tabang kahin phah honin, ngeikhonung thah bitbet buh bang lah chun kamu honin, kache be kit lhon le vah a hon gancha thisa ana neh u kamu kit lhonin ahi. Hichun keinin jong gari kanga lhonin, kengin ol ol in kache nai be lhonin, hiche pet chun ken jong che pumin kameithal chu kap ding gosan kakigotup e. Ajeh chu gancha thisa umna a kona ngei hung doh ding ham kana ti ahi. Ken jong olcha cha husa kajan, ahivangin ong hom lentah aum jeh in ima kamu chen thei poi. Hiche pet chun Rom in vompi len amul bong aume tia ahung pen jah toh kitoh in vompi chun jangpet in ama umna lang ajonin, ken jong phat sumang louvin kameithal kalan, akong don tah kadoiyin kakap jeng le alengkou joh akhan ahi. Hitia kakap jou a pat chun hiche vompi len amul bong chu ahung kiheijin, kei lang joh ahin nokhum in ahi. Hichun ken jong kalgit vel a pat kakap kit in ahile, kei lang ahin dilkhum jengin, hattah in ahin dalkhum jengin, ken jong hiphat chun athum veina a thal kakap kit phat in tong ni kal agamla tapoi. Hichun kathal a kakap kit got le kameichang abeitan, upai kahet lou phat in kakimaitopi tan ahi. Hichun vompi chun akhut na ahin van in, ahin akhut kakap khah peh jeh chun ima aha boldoh jou pon. Hijou chun pe ding ahin go kit in, ken jong kathal long chu akam sunga adangkun gei a chun kasun jengin ahile, kathal long chu chomkhat alhaiyin, hijou chun kal 20 tabang anung chonin, hichun ken jong kathal chu gangchal in kameichang kaladoh in, kaheng be in kakap jeng le vompi chu gamla langa chun agalhuh in athitan ahi. Hiche thilsoh phat sung hi agandan, achaldan hi second 10 ham ahivangin kahinkhoa kichat katona pen ahitai. Ahin kakichat lheh vangin kakeng teni a kading det in, kalung alet thei chan in kaletsah in ahi. Vompi amul bong ho hi gamsa hoitah ahin, ahinna thei ding lampi aum le ahinna ding kibol ding ahi. Ahivangin hiche chunga hin kaplih tailou lampi dang aumlou ahi. Athumna, kum 29 a tah gollhangpa toh vompi kidal. October lha 2016 kum a chun Stephen Woods kiti kum 29 a tahpa chu Idaho gam muna kelngoi kap ma achena a vompi lentah KG 124 vel a len khat in ana bulu kit in ahi. Ama hi kum seh le aloi teni Bobby le Chris toh hin ana gamleng khom jing u ahi. Ahin tuchung hi West Fork kiti Salmon vadunga akalson khom nau amasapen ahi. Aman aseina, kahung kalson nau nikho 14 alhing tan ahin, kelcha khat beh jong kap ding kamu naipouvin, ahin ahah lheh vangin nungche ding gel louvin kaha kibol cheh un kache jom jing un ahi. Hiche nikho a chun vadung twi kinong hattah kana pat uvin, kakingahna ding mun u Sheep Creek kana lhung u chun kabon chekeh uvin kana lal lheh jeng un ahi. Hiche mun a chun camp kakisah uvin, an ho kaneh uvin, pung 10:30 vel in kana kichol gam tauve. Kei chu kaloipa Bobby toh kinaija lum kahin, kagenau chunga chu tarpaulin jong kakison u ahi. Jingkah lang pung 2 don in thil khat in eihin sukhang in, kasam a eikiman a eikikai dan in aumin, chuphat chun ken jong amasapen in kanung lang katuh khuh lang chu kamaijin katuh in ahile, kachunga chun vomkei kuija len khat kamu pai jengin, kana het man lou vanga chu vompi lentah chun kalugu ana pe dan ahi. Hichun ken jong vompi muh tah chu kakhet chop jeng le, hiche tah chun vompi jong chu achom sang jah jengin, kagenau tarpaulin ho jong chu ahin sulha jengin, kaluchang chu amalang keng teni kikah laitah in aumin, eichon kha dehchet in ahi. Hichun kei jong kapeng jah jeng tan, ka pistol umna chu kamai jeng tan ahi. Ahinla ka pistol chu vompi chun akitom lena a, akichop lena a chu hoilang agei hitam kamu jou tapon ahi. Ahin hiche pettah chun kaloipa Bobby chu vompi kachunga ding chu amu phat in ahung kithoudoh in, pistol revolver chu kalupna tarpaulin chu akangin ahin hongdoh in, pistol chu kaluchung laitah ahin domin, vompi maichang laitah chu suhtoh in akap jengin ahile, hiche jou chun vompi chu kasah uva thinga chun akaldoh tan. Hichun ken jong chatmo sasan ka rifle chu ka maidoh gangchel in vompi chu ka kap jeng tan ahile ahung kile lheh in athi tan ahi. Hijou chun ka kom ka vel lah chu ka vet le thisan naisan, thisan naisan athang dehduh jeng in ka loi teni Bobby le Chris in ka kisuhkhah na ma ho ho chu eisuhtheng peh lhon in vompi jong chu avun ka lip uvin keiho jong ka kithah chol uvin geitah in ajing nikho a agam kelcha ho hol in kana kalsong kit tauvin ahi. Hiche thusim hi kei a dingin ka hinkho a ka kalson nau le ka hung gamlen nauva athupi pen le anom pen a kana het chu ahitai. Ka thusim ngai ho dia ka seinom chu gamlen na hin hetthem to a kithokhom a chingthei tah a kalson khom ding hi apha pen in ahi. Achuti lou le hiche a thilsoh jong hi khohsa cheh theina bana ka hinkho jong ka chan thei hi nalai in ahi. Alina, vompi toh kibon. Hiche thusim hi kum sotpi a ana soh thusim ahi jeh in, athusim hi lhingset in ka hepon ahi. Ahin, hiche thusim hi kanu a kon le kanaote khat a kona athusim umdan hi kahin lahkhom a, kahin sutdoh a, kahin sei ding ahi. Nikhat hi Pu Thangsat hi gamlenga agache le vompi khat agachangdoh in, aman jong athal akikauvin vompi chu akap jeng le vompi chu athi jou pon. Hichun vompi jong chun ahin dalin, ahung kichomin, ahin botho jengin ahile, hichun aman jong achem chu amai le amai mo phat in, mihem kibot in akibotpin, athanei sungin apangin, ahin vompi chu alet jeh chun alona ji behseh chu ahepon. Hichun vompi chun ahin bonlhun, amaichang chu atin a khot ding atin ahile, aman jong amai chu tol a asulut chah kheh in ahile, vompi jong chun alona ji ahetapon. Hiphat chun vompi jong chun atungtun chu akhot chen dehduh jengin ahi. Hichun ama jong apuma thisan adim jeng tan, thisan tampi alondoh phat chun ama jong khohelouvin aimumil jengin ahi. Hijou chun vompi jong chun aphong lele in ahile, kho ahetlou phat chun athi ahisah in, chuban jomin jong vompi chu akap kha ahijeh chun ama jong alal lheh jengin, chomkhat jouvin alhai mangin hoilang asuh hitam akihetapon ahi. Vompin adalhah jou phat chomkhat jouvin Pu Thangsat jong chu ahung limdoh in, akivet le atungtun vun chu akilip sesun, thisan adim jengin, alal toh, anat toh, asat akop in, ol ol in inlam ahin jonin, ahung kilen ahile ana ana in, in ahung lhungin ahi. Tun ama hi aumlouna sot tan, athusim hi alhingset in akihe jou tapon, kahet khamkham kahin lahkhom chu kahin sei hin, seikhel seival na um le ana kithem to ute. Angana, vompin ana akhot lhah. Hiche thusim hi Nagaland a kon ka u Lenthang in ahin sut ahin, hiche chu aman ahin sut dungjuiya kahin sei ding ahi. 1980 kum vel chun kakho gal uva Naga ho khat gamlengin achen ahile, vompi khat agatoh khan, aman jong thal a adoijin akap jeng le vompi chu athi jou pon. Ahin vompi hin akap pa hin ani hun a aking hunin ajam cheh hun le, Naga pan jong vompi thilou phat chun akichan ajam jing le vompi lhaina langtah chu agajam kha khelkhel in, vompi chun ana changin ahung kichomin ahin botho in, akhut a ahin vau le Naga pa maichang chu avau khan ana akui chu avau doh peh jengin ahi. Tugeiyin hiche Naga pa chu adam nalaiyin kum 50 lang ahitan, ahin amel vang ana umlou jeh in vet din amelse lheh jengin ahi. Kakho uva thilsoh. Kaneo lai kakho het masangin kakho uva pute pate ho gamleng changvai a ache u le gollhang khat amin Sesei kitipa chu vompi noukai umna ana hopa in, ama chun vompi noukai muvah louva, vompi in ahin attack phat chun maitol toh sutun apen le vompi in jong akeng jung chu apepeh manin, hiche a chun aloi hon ahin dallut uvin, vompi chu akaplih un, ama chu ana huhdoh uvin ahi. Asagina, vompi a kona kichih thei angaidan. Injo a vompi thusim ahin sei uva chun, vompi in mihem maichang laitah khoset ding ahilouleh khot ding ti agot jing dan imu uvin, chukhu ipi jeh ham iti ahile, vompi hin mihem ho hi avet nomlou ahi. Hijeh a khu mihem toh akibot popo le amai koh lailai khu melse tah a kheusetna akhosetpeh jiu ahi tin pu le pa ten ana sei jiuvin ahi. Chubana ju a nache tengle ju ahi nai tin porcupine saku le vompi ho umna khu ana moh nainai hih in. Ajeh chu hiche sa teni khu sahang ahin, saku khun alinga mi akap jeh hin, aban le vompi khun mi akhutna akhut kha akalse chu boi ding ahi. Hijeh a chu ju a iche phat leu ichih thei jep u angaiyin ahi. Hello sopite, hichan hin nachai utin, hiche thusim ho hi muntina kahin lah khoma, loi le pai sopi u le nao themkhat toh kahung kitho khoma kahin semdoh u ahin, hiche a hin suhkhel bolkhel jong um ding kagingchan, ana um khah tah jongle ana kihethem to ute. Chukit le aban lang le microphone jong hung lhung ding ahitan, hisanga thusim ngeijo le hoijo ihin sei kit diu ahijeh in, like, share le subscribe nahin bolpeh diuvin temna kahin nei e.